multitude. Comme un Tycho Brahe qui cherchait des planètes, nous n'élevons les yeux que vers les nuits d'été pour garder à jamais notre âme et nos mains nettes des vulgaires soucis de notre humanité. Arborant le regard lointain des astrologues qui butent au pavé et tombent dans les puits, nous passons, dédaigneux des abois de vos dogues et gelous du secret d'un immortel ennui. Le bouton de corail des mandarins insignes offre peu de valeur et n'a point de vertu auprès du fatidique et plus étrange signe que nous portons, brodé sur nos chapeaux pointus. Et lorsque nous dansons au sommet des collines, autour des feux de joie où nous brûlons nos morts, les moins sots d'entre nous, sans comprendre, s'inclinent, nous estimant très grands, très puissants et très forts. Dire qu'il nous faudra vivre parmi ces gens, toujours, et pas moyen de rester solités. Pourtant, ils ont leur façon d'être intelligents, lorsqu'ils ne disent rien ou bien parlent d'affaires. Nous étions nés, je crois, pour toute autre planète, mais nul ne l'a compris. Et Dieu, qui pouvait-il? La terre sans amour et ses hommes honnêtes donnent fort peu de joie à notre cœur subtil. Au café, bridge à 3. Lorsque nous serons morts, ce sera bien plus grave et pour de bon, nous autres. En attendant, vivons et semblons jusqu'alors ridicules, avec nos manières d'apôtres. Alors, faisons les fous, car c'est notre sagesse. Notre raison ne peut ressembler à la leur, et notre âme, si vers leur âme elle s'abaisse, dans leur pauvre plaisir ne trouve que des pleurs. Gens de bien, vertueux et propres. Vous, les honnêtes, les prudents, qui ne montrez jamais les dents, gens d'honneur, d'épée ou d'arabe. Gens de bourse, et vous, gens de loi, hommes, enfin, on dit nos frères. Gardez, nous n'en avons que faire, vos sentiments de bonne loi. Que nous importent vos scrupules et vous souciez votre cas. Nous ne mettrons jamais nos pas dans vos empreintes ridicules. Car, aux maîtres anciens pareils, nous ne croyons qu'à l'impossible. Et nous avons choisi pour cible le disque rouge du soleil. Les bureaux et les usines par le peuple sont désertés et que Paris semble en gésine d'une trop vaste humanité, alors que l'homme au rire bête et son épouse aux airs penchés croient égayer ce jour de fête parce qu'ils sont endimanchés. Mon âme, loin des foules grises dont le tumulte est odieux, se recueille avant toute éprise de la solitude de Dieu. Sur le monde fermant la porte, et tisonnant mon poil éteint, je rêve à des planètes mortes, comme à des paradis lointains.
En voyant leur front dégarni aux fêtes, les gens au courant les disparaissent. Leurs yeux, qui sont faits pour d'autres lumières, dans notre jour faux, clignent des paupières. Marchant de travers au milieu des places, ils vont au hasard dans la populace. Leur âme gardant la blancheur des oies, ils disent pardon lorsqu'on les coudoie. Toujours indulgents et qui les offensent, on les croit déjà tombés en enfance. Ils portent des cœurs plus grands que nature. On n'a pas encore trouvé leur pointure. Nous ne sommes pas méchants, on peut l'avouer sans pause. Nous sommes de pauvres gens, ce n'est pas la même chose. Sans oser prétendre à tant que de voir la vie en rose, nous nous estimons contents avec si peu de choses. Ni les ors, ni les argents, ni les objets qu'on expose aux vitrines des marchands ne nous disent quelque chose. Mais qu'un verre de vin blanc réchauffe notre chlorose, et nous allons, titubants, insoucieux d'autre chose. Si j'étais gabard ou chaland, au bout d'une corde qui grince, beau fleuve long, je descendrais vers tes provinces. Si j'étais un noyé tranquille, je m'en irais entre deux eaux, cherchant quelque île où m'endormir dans les roseaux. Peuplier de la Caroline, je répandrais d'un geste doux mon ombre fine sur les flots plats et sans remous. Rayon de lune ou feuille morte, je voudrais, léger et dansant, que tu m'emportes, voir d'autres pays en passant. Mais que suis-je, sinon poète? Autant dire un cœur plein d'ennui, ma cigarette, éclairant seule dans la nuit. Madrigal, je crois trouver en vous, madame, l'étrangère, qu'il nous faut éviter selon les livres saints. Et dans vos yeux trop grands que leur cerne exagère, je n'ose présumer que de vénal dessein. Mais depuis si longtemps parmi les foulgères, sans rencontrer un frère et pas même un cousin, en tout bien, tout honneur, je ne saurais moins faire de vous proposer un verre sur le zinc. Acceptez sans façon. Nous connaissons d'Ève et d'Adam. Il suffit. Cher amant, je lève ma coupe en bénissant le soir qui nous unit. À défaut de l'amour et de la foi qui sauve, je vous offre ce cœur, bon compagnon d'alcôve, complice discret dans le désert d'un lit. Vous savez que le vin des anges
puisse-t-elle flatter notre gosier? Au lieu d'aller à vos vendanges, asseyons-nous sur nos paniers. Au jeu nous reste lettre morte. Votre amour nous est un affront. Fumons la pipe au seuil des portes, et vers l'azur faisons des ronds. Nous voulons vivre dans les marges. Il ne faut pas nous déranger. Promenons-nous de long en large, et sifflotons des airs légers. Avec nos grands airs de batteurs d'estrade, nos yeux insolents et ce ton narquois, nous sommes, au fond, des enfants malades, qui faisons les fiers sans avoir de quoi. C'est, il faut le dire, une triste chose, quand les vies lourdes à notre front là, que d'user son temps chercher la pause, pour mieux étonner les gens d'ici-bas. D'autant que, déçus de nos attitudes, et sachant fort bien que nul ne nous croit, nous n'arrivons plus, malgré l'habitude, à dissimuler nos cœurs mis en croix.